Eltse moarn wurde we wekker hjir ticht by ús camper. En meastentiids sliepe we dan by in hotel. Meastal fan in, ien fan de Fryske hurdfytsers, ien fan de Fryske dielnimmers. Sa as yn dit gefal bygelyks fan Lieuwe Westra, want de Vakansolei-bus ja, dy stiet hjir gewoan op ús parkearterrein. Mar der binne mear, want ek de bus fan de Italianen, de Lampre-bus, dy stiet hjir tichtby. En dit is dan sa'n bytsje ús territoarium. Elke dei ha we radio-ynterviews en dy montearje we dan hjir op de laptop en dy ferstjoere we werom nei Nederlân. Hjir skriuw ik myn blog en fansels in pear kear yn de wike meitsje we reportaazjes foar Boppeslach of foar Hjoed. En ûnderweis komme we fansels de fraaiste plaatsjes tsjin. Sa as dizze pittige berch hjir, La Redoute, ien fan de bergen út de, de klassiker Luik-Bastenaken-Luik. Sels rinnend is it al swier om dizze berch te beklimmen. Se geane der yn de Tour de France krekt omhinne en sa grut gelyk. En sa no en dan komme we Friezen tsjin. Sa as de freonen fan Pieter Weening, dy't in wike meireizgje mei de Tour. Tour beleve, feest fiere, wat wille meitsje en dy mannen en Pieter en Lieuwe wat oanmoedigje. Wy Friezen binne fansels foar de Fryske hurdfytsers, mar kinne de bûtenlanners Westra en Weening ek? Oui, je connais Westra. C'est bon? Oui, c'est bon, c'est bon. De fiere Vlaamse leeuw. Ja, ja, nee, ja, sorry dat ik je onderbreek, maar wij komen eigenlijk voor Pieter Weening en Lieuwe Westra, hoor. Ah ja. Ja, dat zijn natuurlijk wel betere mannen ook. Hè. Met een beetje geluk hebben die wel eens de top 3 op de berg. Maar langs de andere kant rekenen we toch meer op de betere, zoals Gilbert natuurlijk. Hè. De beteren, zegt u? Een betere, de Gilbert. Hè. As de finish dien is, moatte de hurdfytsers wer 6 kilometer dale de berch ôf en treffe we krekt foardat se nei de bussen gean earst Pieter Weening en ek al gau Lieuwe Westra. Lieuwe! Westra! Het beest dat brult. Lieuwe Westra, Lieuwe Westra, we sing. And we come from the north. We go all the way. Het beest is los! Jout dit no moraal? Ja, dat is toch moai, hè? Ja, skitterend. Dat docht wol mei my. Ja, tuurlijk, tuurlijk, super. Ja, geweldig.